Ikibazo canje ca mbere ndakibaza umuvugizi w'umukuru w'igihugu, eka n'umuvugizi w'ubushikiranganji bw'ubudandaji, hamwe bafite intererano yongera ko yomwunganira. Ishirahamwe Sosumo riherutse kuduza igiciro c'ikiro c'isukari, aho cavuye ku mafaranga 3300 vy'amarundi kija ku 8000. Umukuru w'igihugu ari mu ntara ya Cankuzo yamenyesheje ko ico giciro kiri hejuru, Sosumo iri kwizimba bene gihugu, agereranije n'igiciro c'umufuko w'isukari irangurwa hanze amahera ushika ko mu Burundi. Uno munsi ko tubona ico giciro kikiri ku 8000 ku isoko, mbega akamo k'umukuru w'igihugu ntikumviwe? Haraheze iminsi ishirahamwe Sosumo ridugije igiciro c'isukari ihingurwa mu Burundi. Ingingo yababaje abenegihugu benshi, kandi ingingo na Sebarundi atatevye kunegura. Niho yaca asaba umugwi, ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo ubudandaji, gushiraho umugwi wiga neza igiciro leta y'u Burundi yofatirako iravye igiciro c'isukari iba yaranguwe hanze, ariko kandi hisunzwe n'uburyo Sosumo ikoresha mu kurima, mu kwimbura, mu guhingura isukari. Barabibuka kandi yuko na Sosumo ifise uturusho tumwe tumwe, mu ntumbero yuko haboneka igiciro, kuko bigaragara yuko hashobora kuba harabayeho ukwihenda mu kuvuga mu kuduza igiciro c'umurengera, kugira ngo iyo ngingo isubire isubigwemwo. Iyo ngingo rero izosubirwamwo dufatiye, leta y'u Burundi ifatiye ku cegeranyo kizova kuri ivyo vyigwa biko birakorwa n'uwo mugwi. Mu kanya nza guca nsaba mugenzanje muvugizi w'ubushikiranganje kugira tubwire aho ibikorwa vy'uwo mugwi bigeze, kuko nkuko mwabivuze, nyenicubahiro yari ivumereye aratanga itegeko yuko biga mu maguru masha, kandi turizera ko bari ku kivi, baratubwira aho bagejeje. Ariko ni n'akaryo kandi ko gusubira gutera kamo, kwibuka yuko nkuko yabishikirije mu butumwa, mu ndamutso twashikirije ku izina rya Sebarundi, yuko indongozi yose, ingingo zose dufata zitegerezwa kwisunga ineza y'umwenegihugu. Rero tworemesha bene gihugu yuko iyo ngingo izosubirwamwo kugira ngo habe hari igiciro kiremurura gatoya bene gihugu baremerewe n'iyo ngingo, n'ico giciro kivuna, hisunzwe ibikorwa vy'uwo mugwi. Ngira rero ce ngira ko sabe umuvugizi w'ubushikiranganje mu vyo bujejwe ari mu budandaji kugira ngo atubwire ibikorwa vy'uwo mugwi aho bigeze, kuko nivyo leta y'u Burundi izokwisunga kugira ngo ishobore gutora ikindi giciro itihenze, ifatiye ku vyigwa vy'idonido vyubakiye ku bisaba vyose, barabiye ku gisukari iba yaranguwe canke ku bihingurwa, kugira ngo amashirahamwe ntahombe, ariko n'umwenegihugu ntazimbwe. Nk'uko mubishikirije, ubushikiranganji bwarafashe nka nkama akamo ka Sebarundi kugira ngo turabe neza, higwe ibijanye n'igiciro cari cashinzwe, kugira ngo turabe neza yuko ico giciro cyoba vy'ukuri cafatiye ku turusho twose, baba abadandaza bayikura hanze canke ihinguriro Sosumo risanzwe rihingura iyo sukari ngaha mu gihugu cacu twoba twarisunzwe. Umugwi rero warashizeweho, ubu uriko urasozera ibikorwa vyo kwegeranya ivyo biharuro vyose. Uwo mugwi uzoca ushikiriza inzego zidukurira kugira ngo nazo ziheze zifata ingingo, nk'uko mwari muhejeje kubishikiriza, igiciro hisunzwe ivyo vyose giheze gishingwe, kandi kibe igiciro vy'ukuri kiza gifata mu gishira mu ngiro uwo mwitwarariko w'abene gihugu, kandi kize cisunga utwo turusho twose, eka n'utwigoro leta mvyeyi, leta nkozi yama iriko irakora ku munsi ku munsi. Ntabaciriyemwo, nyimba atari banga, mwotubwira ikiringo uwo mugwi wahawe kugira abarundi bagire icizere? Umugwi wasabwe gukora vuba bwango. Ni muri iyo ntumbero rero umugwi waciye ushigwaho kugira ngo wige neza ibyo biharuro byose. Murazi yuko kwegeranya ibi novuga ibintu bitandukanye vyofatirwako bisaba gushishoza neza kugira ngo vy'ukuri igiciro kizoza gishinzwe kize atari igiciro gica gisubirwamwo ubwo nyene, ariko kibe ari igiciro kiza cafashwe neza kandi caharuwe neza, kugira ngo ico giciro kizoshingwa kiba ari igiciro kiza vy'ukuri kije kuramira abenegihugu. Ntitwovuga rero ngo hoba harabaye gucerwa, ariko twokwizeza Abarundi yuko vuba bwango igiciro cisunga ineza y'umwenegihugu kizoshirwaho.